ma enano penso mni winu yenche encourage some Elijah Motivational Media so home for the burden soul, all about the gospel of Christ, knowledge word from God. No penso ma mni winu yenche yensemren ma yenim kutosre awrade ene yada wasim kwaje wutawi yenen ka from kawde eja wuchire wana wo shaba ne foso wadom ne wahuma bro so nti omada so tiase enye enim de ne nyansa ene obo apayo ma ehu adechi yenim se wa adechipa ene jehye ma wo ma ewa bremu kan wo ma ho na tie wo masufre na se da so tiase a oyeye empa wo man da biadada amen ebremu mamnu minu enchasam kakra James chapter 4 verse number 1 up to 4 we see what cause fight and quarrels among you? Don't they come from your desire that battle within you? Your desire, but you do not have, so you kill. You convert, but you cannot get what you want. So you quarrel and fight. You do not have because you do not ask God. When you ask, you do not receive because you ask with a wrong and motive. What you may spend what you get on your own pressure. Ebremu mamnu minu yenche sasami. James bisa minu minu se die ena ode ntokwa ene ohaw edeba ene wonua ene wabutunya woma ene wayire ene wadima ekuo aman enemu de ene de santokwa ene akon edeba sa enuanum nyina ntem enye de wubisa a wosa enkanti ena ode ntokwa eba na enye de wuhwehwe a wonyanti ena ede akon edeba na so wabisa se de nti ena yenimu nyina edeba James Emma Numinu etu yewofo ewo Elijah Motivational Media so se ekwan ye fa so ebisa no a yenyanti enuti na yesisi ekunkofo enya de ese yenya na yankwaje efisa de mu ebeba na nti asendwa yepe ewo asase so efri awrade anase efri minuminu ya hunyade a yepe efri minuminu ya braba yepe ni yi ewo asetena mu ntia ebremu maminu mienu entwa so enkoyene osi yebisa yesa enka essence yebisa no kwambone so adwena ewo akire ewo yesembisa no nyinara eyade a infre awrade e ma sondwi no den so hwe ede benti enu nti na yesenya yenya nti enu nti na yeku na da bia yede ntokwa ene nsem ahodo ade chinchi wiase ene emfie ahodo ene enipa so na se yebisa awrade ewo no kware so a ewo ahombrase mu gidie mu a yensa beka essence wokan Matthew 7:7 na ose yemisa ne yensa beka yemmo no mbebie yenhwehwe ne ebehunu na bra yemisa no kwampa so nti enu nti ena yenya enu nti ena Bible no eka James chapter 4 verse 4 no say de ode ne ho betu wiase no so ayo Nyankopon atamfo na de obedo wiase no so Nyankopon so etansa ne pakro adenti ena yebisa wiase niema a yenya afide ye fe kwambo no so edikum yesisi amanfo ebopo ne yeje efiri wo nsem ewo kwambo ne so Bible say awrade atemu no wode akatua bone ebema etrimoden ene awudifo no no na onim ekwan a obeje otrenefo afi wo nsohwe ene amanemu enu ti sabre ye pa awrade oje a obeje efiri wiase ne mu anasa ye pa asase so oje a ye beje ye asase so ni ewu akowu ewu a enya nkwaje ebimu ana adofo eyadesua mamnu mi ni yehwe bibi ewo 1 Peter chapter 4 verse number 12 yenkan obo focusem o say dear friend do not be surprised at the foreign order that has come on you to test you as though something strange will happen to you asemo Peter enuminu mi ye chinye o say adofo ene nnuano anyokofo emane nya onwanwa se niema nyina eto wakwan mu ebra na eye nsohwe ebra na eyade a ebeso wahwe no na se yirime nyina etoto na kwan mu emane nkase ade a wonnim ho hwe na asisi esanse kwan a wo fa so ebisa ye ewo James 4 chapter 1 up to 4 no eho imuwa na wonsa ebeka ewo 1 Peter chapter 4 verse 12 nemu
esanse brand so hwe eba no ese wunnim hwe wanhunu nia eye ya san so hwe namba na wo fi ekwan a wo fa so eba po esisi ekonye eba odimbone eba odua ene ntokwa edinya asade wokura no na wanya na wokwampa so nti eno eho nsohwe ena eba ehe adofo ebremu yepese bebisa urade anase yepese bebisa odasane yepese behwe urade akiri anase bese behwe nipa akiri kwan ma yemisa urade ono ena onim ekwan a odi embefa so nyesa ka yebisa de esanse yebisa yanya ena yefa ntokwa ena woka ene adoso edeto enuanom ene adofo so ye kan sam de guo mo so yebo mo po na ne enya nokre ye ka to mo so si benya de yese yenya wiase ene menyam eya de gen ewa asase so Solomon akan ewa Ecclesiastes chapter 8 verse number 16 o se amasa ehunu se ebra ma bre nyina eye obrehunu enu nti bra metiase mede makoma ba wiase no hunu nyansa na nyansa mfitiase so ene yiwo asuro adofo live motivational media so na no wienu yanko yenem. If this is so, then the Lord know how to rescue the good from trial and to hold unrighteous for punishment on the day of judgment. Righteous will be performed righteous until the Lord come, and the sinner must be repent because the Lord is on the way coming. Now send this idea and they already know kwan on it atrene for ebefa so na waje wo mo afri nsohwe ebremu adofo mamno mienu yankan the book of Galatians chapter 4 verse number 14 we say even though my earnest was a trial to you and you do not treat me with a contempt scorn, instead you welcome me as if I were angel of God, as if I was Christ Jesus himself. Inti san so ye na eba ye no ene ahon yare am fa mu no ono antumi amma ohu na wagye me so se me ye awurade nyankopon Yesu Kristo no anasa me yo soro abofo mpo a anka eye esense na yare bi to nipa na nipa ayi ni dofo ama ahon kire to ni nua na ni nua ayi ni ama we ena awurade eka kire me ni umienu se woni me kwan ya obefa so na wagye atenefo afi nsohwe ebremu adofo enu nti wo beyi wo nua na ama sense ahon kire ato no nti wo beyi wadofo ama esense yare ato no so nti enu nti yare ni amho kire a efa mu no nyinara wama adofo nyina ehunu se onye nipa papa ama ana wama nipa ehunu se oye nipa gengen bi esense ahon kire ato no adofo ama ye ngina sa niema bi so enyi adofo emma emmo nipa di ewodi mbone ho na urade enim kwan a ode ne ma ebefa so obefa so age atrenefo afri oboneyefo nse nti na wenim nyinara nsohwa eto job nyinara na ye ade a urade eso ne kra ahwe enu ti bitu me no mienu a wanhwe abusua ene adofo anyonkofo ebedwa no na brenim no nyaden na hyeden ewo wakoma mu ene onipadua mu na gina wo gidie so esanse urade ne kwan a obefa so age wo kra afi sansohwe no mamno mienu yankan the book of 1 Thessalonians chapter 3 verse number 5 was for the reason when I could stand no longer and I sent to find out about your faith, and I was afraid that in some ways the temper had tempted you and that our labor might have been in vain. Sabre no na urade ma ho kwan e ma yeso Job hweye no sabre na urade eso na hwese obetum agina wo nigidie so ena nipa da sane tumi agini nyankopon ama ewo yare ene ahokire mu esanse onyankopon anye ntama abeboa wose wode wenim nyinara ehso me no bienu ahwe yegidie ene amane se obetum agina na nipo mu no ya ma yentu ye ni ema ono ni nyankopon onim kwan a ode no bienu ebefa so adofo we encourage sama me no mienu ye che e we live motivational media so asama me de hufo wo so de hufo eya me no mienu asem bisa ene ye are nchikire se ibetutu ya namo nyetumi agina ama urade yatumi agina ama adofo ene enuano na urade ebe ye adefoforo ama me no mienu ya hunu sade ne nyuma esete adofo dia na ye woka anu ti ma me no mienu ye kai last verse our 1 Timothy chapter 6 verse number 9
Or said those who want to get riches fall into temptation, and a trap into many foolish, and a harmful desire plug people into a ruin and destruction. A prayer ye fast no ni ye pa hunyade e tweye ko seye ene amanu adafo anopa Nyankopon hira se kwan ya me no mienu ye nam so Timothy ema me no mienu ya te se ono e na ode nsohwe ene hwiase e de bra me no mienu ya kwan esanse ye bisa na ye nyanti ye fa nkwamba no so e na ye kum ye fa ntokwa ene ako e na ye de agi ne sanse awurade ene nje sa ekwan no so enu tin sohwe ne amane ene beto me no mienu so ma ye hwehwe ekwan e wa awurade enim no awurade ode ma asondwe ene nkwaje eda sene se be pre ekwamba no so ne yanya ne akọ nsohwe ene amane mu na bible say me no mienu ya ma ne hunu e wo ye nsohwe ebremu efiri ekwan ye fa so ye pe ya hunyade ne pe ya kwan ye pa anamo an yetu e wo asetena mu ono ana me no mienu ode nsohwe e de bra hunu anopa Yakopon hira we live motivational media so ne menim say ye de afotuo e be bo me no mienu yakoma say ebra biara e be hwehwe awurade akiri kwan. This is live motivational media. Born for the burden soul. All about the gospel of Christ. Knowledge word from God. Mamni umiunu ye che urade wase. Urade shira. Nshira ni nipa obeche sa asem no. Na urade asem no. Ze de oche ene de oka asem no. Omo nyina makatua e ba ko. Hwe yi sesa me no umiunu. Metikasemu egu mfremam. Na sa wotoma obi a bra obeche ama wonua wo fon so no. Wunya urade shira e wo fon so. Me amaka ye no. Nsam hira e ba ko pe e wo nsam na sa wo chema adodo e be ye 100 a wunya God bless you 100 e wo phone so you may be blessed but the Lord will bless you. You may be blessed but the Lord will bless you. Matter that